Tíminn flýgur áfram og hann teymir mig á eftir sér og ekki fæ ég miklu ráðið það hvert hann fer en ég vona bara að hann hugsi svo lítið hlýlega til mín og leiði mig á endanum aftur til þín. Ég gaf þér forðum keðju úr gullum hálsinn þinn svo gleymdir þú mér ekki dagsins samstri nokkurt sinn. Í augunum þínum svörtu horfi ég á sjálfa mig hríð og ég vona að ég fengi bara að vera þar alla tíð. Það margt sem angrar en ekki það þó biðin því ég sé það fyrst á rykinu hve langur tími liðinn og ég skrifa þar eitthvað með fingrinum sem skiptir öllu máli því að nóttin mín dimm og ein og dagurinn á báli. Já, og andlitið þitt málað hve ég man það alltaf skýrt. Auglínur og bleikar varir, brosið svo hýrt. Jú, ég veit vel að ókeypis allt það sem best, en svo þarf ég að greiða dýru verði það sem verst. Ég sakna þín í birtingu, að hafa þig ekki við hlið mér, og ég sakna þín á daginn þegar sólin brosir við mér, og ég sakna þín á kvöldin þegar dimman dettur á, en ég sakna þín mest á nóttinni svipirnir fara á stjá. Svo lít ég upp og sé við erum saman þarna tvær stjörnur á blárri festingunni sem færast nær og nær. Ég man þig þegar augun mín eru opin hverja stund, en þegar ég nú legg þau aftur fer ég á þinn fund. Góða kvöldi og velkomin í Guðsþjónustu í Lindakirkju. Þetta Katrín Valdís Hjartardóttir sem syngur svona eins og engill fyrir okkur, og Óskar Einarsson situr við píanóið. Vers vikunar úr Lúkasarguðspjalli og hljóðar svo: Mannssonurinn kominn til að leita inn í týnda og frelsa það. Og lagið sem við heyrðum hérna upp að við fjallar tímann, og við endum líka á lagi tímann, og það tengist svona saman. Það ekki, Óskar? En við skulum hefja stundin á því að signa okkur og biðja saman. Við segjum nafn Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Vertu Guð Faðir, Faðir minn, í frelsarans Jesú nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Amen. Og þá fáum við að heyra, ég ekki með hérna, ég vil ná í svona blað. Við syngjum bara saman ef við treystum okkur í salnum. Drottinn minn, til himinn hæða, huga mínum beindu nú, lofstír Herra
tign í sannri trú, hvert mitt ljóð sé lof og tjáning lífsins sá ég stærstu von, sé í hverri þraut og þjáning þyrni kringdan Guðs mín son. Mikli læknir lífsins meina, ljúfi Jesú dýr sé þér, vísa mér á veginn eina, vertu ljós í hjarta mér, ljós sem vernir, ljós sem nærir, ljós sem hugar myrkrið flýr, ljós sem sprengi lífsins bærir, ljós sem harm í gleði snýr. Lát mig meðan lífið teymist, lofa ná og kærleik þig, gefa stöðugt ráð mitt reynist, rétt mér hendi Jesús minn, finn við náða sterka stafinn, styrkur ég á fætur rís, síðan mun ég miskunn vafinn mæta þér í paradís. Óðbóðslega fallegu texti og þetta er svona svolítið þemað í kvöld, hérna, hvað segir þetta? Vertu ljós í hjarta mér, ljós sem nærir og ljós sem harmi í gleði snýr. Það er nefnilega bara svolítið þannig þegar maður gefur Jesú líf sitt. Þá er komið miskunnarbæn. Drottinn, miskunna þú oss. Kristur, miskunna þú oss. Kristur, miskunna þú oss. Drottinn, miskunna þú oss. Drottinn, miskunna þú oss. Og þá megið rísa á fætur þið sem treystið ykkur til og heyra heilagt Guðspjall sem ritað er í Jóhannesa Guðspjalli. Allt sem Faðirinn gefur mér mun koma til mín og þann sem til mín kemur mun ég alls eigi brott reka. Ég er stiginn niður að himni, ekki til að gera vilja minn, heldur þess er sendi mig. En sá er vilji þess sem sendi mig, að ég glati engu af öllu því sem hann hefur gefið mér, heldur reisi það aftur upp á efsta degi. Því sá er vilji föður míns, að hver sem sér soninn og trúir á hann, hafi eilíft líf, og ég mun reisa hann upp á efsta degi. Og þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall og sælir við ef við heyrum Guðs orð og varðveitum það. Og þá skulum við játa trún okkar. Ég trú á Guð, Föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trú á Jesú Krist, hans enga son, drottinn vorn, sem getin er af heilögum anda, fæddur á Maríu mey, píndur á dögum Pontiusar Pílatusar, krossfestur dáinn og grafinn. Steig niður til
reisa þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndana, upprisum mannsins og eilíft líf. Amen. Það er ekki lag á milli. Er lag á milli? Ok. Þetta er svolítið heimilislegt hjá okkur svona sumrin. Gaman að sjá svona marga. Þetta er bara metsmæting svona í seinni hluta júnímánaðar, svo ég mun eftir. En það má kannski geta þess líka að það verður að horfa á þetta í þúsundavís út allan heim. Þetta er sem beint streymi í dag líka, þannig að hægja ykkur vel. Það sem er verið að senda þetta út því við sjáum kannski ekki mikið. Þannig að við ætlum að syngja næst eitt af frægustu lögum heims og það er Normaður sem samdi þetta lag. Svolítið reyndar spurning með hvort þetta sé stólið. Þetta sumir hafa meint þetta sé eins og lagi Söknur eftir Jóa Helga, en þetta er lagi You Raise Me Up. Þú styrk mér gaft við texta Guðlaugs Gunnarssonar og textin er á blöðunum eða þið viljið fylgjast með. Ofboðslega fallegu texti og gott innihald, góð boðskapur. Ef sorg ég finn og sálin niður dregin, syrtir að og hjartað byrðar ber, þá býð ég þín og hljóða bæn þér sendi, uns birtist þú og dvelur hér hjá mér. Þú styrk mér gafst að standa á fjallsins tindi, þú styrk mér gafst að ganga úfinn sjó. Styrk ég finn í sterkum örmum þínum, þú styrk mér gafst til meir en í mér bjó. Þótt lífið sjálft sé aldrei laust við angur, hvert órótt hjarta slög sín veiku slær, en þú kemur undra gleðin fyllist, þá augað skyggnast inn í eilífð fær. Þú styrk mér gafst að standa á fjallsins tindi, þú styrk mér gafst að ganga úfinn sjó. Styrk ég finn í sterkum örmum þínum, þú styrk mér gafst til meir en í mér bjó. Þú styrk mér gafst að standa á fjallsins tindi, þú styrk mér gafst að ganga úfinn sjó. Styrk ég finn í sterkum örmum þínum, þú styrk mér gafst til meir
than when we first began, than when we first began. Þá bara koma bænastund. En við höfum þann háttinn hér á að við eigum bara hvert og eitt hljóða stund með Guði þar sem við berum fram þau bænarefni sem á okkur hvíla. Og ég vil líka benda bænaaltarið hérna aftast. Það er hægt að skrifa á miða bænarefni og þakkarefni og stinga í raufin á bænaraltarinu og það er beðið fyrir öllum bænarefnum hérna í hverju viku. Og á meðan við biðjum og njótum þá eftir hún Katrín Valdís að syngja fallegan bænasálm. Vef mig vængjum þínum til verndar Jesú hér og ljúfa hvíld mér ljáðu þótt lánið beiti sér. Góði Guð, þakkar fyrir að við erum börnin þín. Þú þekkir okkur betur en við gerum sjálf og þú veist hvað þú hefur í hyggju með okkur hvert og eitt. Viltu opna huga okkur og hjarta fyrir vilja þínum Drottin og gefa okkur hugrekki til að stíga fram í trú. Viltu opna auga okkar fyrir þeim hæfileikum sem þú hefur gefið okkur og hvernig við getum notað þá öðrum til blessunar og þér til dýrðar. Og við biðjum einnig fyrir þeim bænarefnum sem hafa borist okkur í Lindakirkju. Og við biðjum fyrir þeim sem glíma við sjúkdóma, fjárhagsáhyggjur eða sorg og hvað annað. Og allar bænir okkar felum í bænir sem þú kendir og við biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni.
Gef oss í dag og daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið oss í freistni, heldur frels oss frá illu, því þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. En þá fer að líða lokum hjá okkur. Við höfum samt eftir að fá loka lagið, en þið sem treysti ykkur til megið rísa á fætur og þykja blessun Drottins. Drottin blessi þig og varveiti þig. Drottin láti sína ásýn lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sína augliti yfir þig og gefi þig frið. Jesú blessa nafni. Amen. Þá megið til ykkur aftur og við fáum að heyra loka lagið. Þetta lag var kosið, hvað var það, heitir það? Ég man ekki hvað heitir. Lag Íslands eða eitthvað álíka einhver í keppni sem Páll Róskans söng. Fyrst reyndar söng Leil og Raggi Bjarna heitin, þetta lag. Passa svo vel við það sem að Dísi búin að tala líka, svolítið með tíman. Þetta er nú veraldlegt lag en við getum alveg tengt þetta við eitthvað trúanlegt líka, eitthvað fallegt. Þetta er sem sagt lagið Þannig týnist tíminn. Líkt og ástarljóð sem enginn fékk að njóta, eins og gulnað blað sem geymir óræð orð, eins og gömul hefð sem búið er að brjóta. Þar er ég, þar ert þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Líkt og sumarást sem aldrei náð að blómstra, líkt og trega tá sem geymir falleg bros. Þarna er gömul mynd sem sýnir glaðar stundir. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Líkt og mynd sem bjó í vonarlandi þínu, eins og æsku þrá sem lifnar við og við. Býr það sektarkennd sem ennþá nær að særa. Þar er ég, þar er þú, þar er allt það sem ástin okkur gaf. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn, þannig týnist tíminn þó hann birtist við og við. Líkt og ástarljóð sem enginn fær að njóta, endar sem gulnað blað
sem geymir óræð Eins og gamalt heit sem búið að brjóta Þar ég, þar þú, þar allt það sem ástin okkur gaf Ég þakka bara kærlega fyrir kvöld en ef ekki að gefa þeim bara Katrínu Valdís og Óskari aftur gott klapp. Og ég segi við ykkur, förum í friði og þjónum drottni með gleði. Já, gerum það. Sjáum ykkur svo næsta sunnudag aftur klukkan 8. Þar verða ný önnur sönguna næst.